Anai phung hrăm tông čeng. Dega Nation hrăm tông čeng. Lăm mlan 2 lơ 7. Tơ hrơi anŭn tông mơak sưn. Lăm hrơi mlan 2 lơ 7, anôk phŭn bruă Dega Nation hriăm tông jing, sa hrơi tơi, drơi kăp hyu tông, hyu mơdah phong tục tập quán drơi. Mơ̆ng anai, ti adŭ bruă Dega Center Highland hriăm tông jing. Čang djă pioh kơnuih khưm djuai ana, phong tục tập quán djuai ana drơi. Tơdah jing ñu đơi mơ̆ jăk đơi ôh. Sa hrơi tơi, drơi sang mơ̆ jing jăk sa mơ̆n. Drơi mơ̆ng anai, drơi yua mơsĕ snei. Mă hai close the door, mă close the door. Close the door. Ta ao yơh, hŏ hăng. Anai, anôk phŭn bruă Dega Nation drơi hriăm tông jing. Čang djă pioh tơlơi phiăn djuai ana Dega drơi. Anai khua ñu Xuân Siu, ñu pô tông jing bi hriăm. Čang djă pioh tơlơi phiăn djuai ana Dega drơi. Dŏ hriăm jing kơ grăp hrơi năm. Anŭn hlơi pô mă ai tiê čang djru, hrơi tông jing, drơi pioh mơdah ti mlan 2 lơ 7, drơi tông sưn mơak, yua dah čang djă pioh kơnuih khưm djuai ana Dega drơi, hlơi phung ayŏng adơi thâo tông jing, brơi diih hrơi tŭ tông hlăm hrơi anŭn. Mơi mơi lah, ƀu brơi lah. Dưng, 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 dưng.